father. Don't ask me why. If you ask me, na who I go ask? Never forgive Mary and her mother. Never forgive Mary and her If you ask me, who get father, you rub father. Na who I go rub? I go hard do the video yesterday for my working. Oh yeah, if you ask me. Oh yeah, Rekadela Bade. Share the video. Una wey dey cry for my other conversation, una go cry me ocean. You don't know Mama Didi. I tell una say, Mona tell una joy me enter. I say, if I should come for a matter. I tell Joy say, if I should come for your matter, e get dey be. Please, can I have your number? My number is there. My phone number is there, okay? If you come out from my Facebook, you enter again, you will see my phone number there. My phone number is there. No, ma take am back again. Una no mind me, oh. Na the joy in my tummy. Ewe. Guys, help me to share this video. My people, una know why I dey laugh. The thing, eh? Only me wan dey laugh for inside. I no wan go wake my children up this morning. Since yesterday, I've been laughing, laughing, laughing. Ishe, my people, this one na another video wey dem do again. Justice for Mary, oh, I mean justice for Joy and the pikin. Share the video, my people. Only my ear no go hear this one. Joy, Joy, Joy. How many times I call you? You be pikin wey no dey hear word. The day wey you bring that your belle wey be like ekpe omiyan. Ma show una the belle. The belle be like ekpe omiyan. A lost fresh mark. Ma show una the belle before we play this video finish, my people. Only me wan dey laugh. All my joy don dey pain me. I say, eh, I think say you say you strong. Eh, na Mary people, Mary people, Mary mama talk say go kpai am. Mary mama. When I see belle, e be like belle wey ojuju dey inside. Ewe, ah, Jesus. I hope una dey laugh the way I dey laugh. The thing, eh? I beg, may I play for una? May I play the audio for una? May I no use laugh take spoil this one. Laugh, laugh wan kill me. I say, E pay me, e pay me gaga o. Never forgive Mary and her mother. Akpoi. Never forgive Mary and Biko. Never forgive Mary. Ishe, Mary. Na God dey fight for Mary o. See, eh, in this life, when your hand clean, no be say you no get temptation. Temptation must come. But when your hand is clean, you will be on top of your enemy. That is what I believe. I don't hurt people that don't hurt me. You see this kind joy, they are my enemies. Sorry, guys. I be saying it. I hate women like that. Woman wey go know say na this pain this woman dey pass. Instead of you to encourage that woman, you go discourage her behind dem dey put her. You go come put her where she no belong. It's very bad of you. That is why I'm laughing at you. Then they say, eh, person kpai, person kpai. I, instead of me to cry, I come dey rub powder. See, I see my powder. Na two powder I get for this car. place. See am, this one inside my car e dey dey. See am. Eh? Two powder wey I take dey celebrate all my enemies. Where's war? I dey celebrate oh, celebrate oh, celebrate all my enemy. Man, not too rubber na work I dey go. Eh? I dey celebrate all my enemy. I go give you another woto woto when I enter work today. I think say your hair is strong. You say your hair is strong. You say you can do anything you want to do. You say you can snatch anybody husband you wish to snatch. Now you gotta leave the house. Oh yeah, mo watch the video together. And now waka one see so time don dey go. I need to go. I need to come out. Ah! Oh! Hey! Hey! Una hear am? Share the video, man. Man, oh my God. Oh yeah, oh yeah. Mona share. Mary don overcome already. Yes, so. Akwifu. Ah! Guy, I dey tell you, If it's going wrong, but tell him what he's saying is not right. We no need to pray that prayer again. Mary don overcome already. Ah, we are tonight. That's why I'm laughing. Oh my jaw, e don dey pain me. Akpoi, see him face. Him face be like all those prisoner face. E be like person wey never eat for 10 years. If na truth, as una talk, if na truth, or all this thing na content, una dey content, is what you say. That's why, God forbid, if I no dey sick, I no dey use that word say I dey sick. If you don talk say you dey sick, you must surely sick. You see, Lemon, you never, Joy, Mary never born for you. You are pranking dead prank. I don't know, but I'm here. Because this one, e trigger me be say, I no dey like women like this. If na prank or no be prank, you know say na prank be dey bring reality. But this thing has been going on for so many years. For me, I don't think it's prank. You know, I tell una before, say this video, these people, I fit do their video before like two to three times. Now I stop. I no do am again until when Joy come carry belle wey come be say come dey torment the madam of the house. Dey make sure say the woman comot for a matrimonial bed. Na there now I enter this matter. Now this my sister tell am say, hey, this one wey Mama Didi don enter your matter, you just say no be kpai, you go kpai. Na so I just be. Kpakan. Joy know what happened to the baby. Na dem know. Una don see where e be say person baby, e go kpai. They go just bury am before the father go come. The papa no go see am. For abroad here, you know the way they dey do adult funeral, eh? Na so they dey do baby funeral. Awa, they dey buy land wey they dey bury am put. Ah, they go write him name put, the date of birth, him name, everything. But I know say Nigeria no be like that. But Nigeria no be say him papa no dey there. Na only mama go bury am. They come still release the woman for hospital that day. That one na lie. You no do anything, no do you like labor. How you take do am na blood? E never form pikin. Na God go punish you, Joy. You see all this una whatever. E no make sense. That's why I dey laugh una, and that's why I dey rub my powder. Wait, powder me. That's why I dey rub my powder for una matter. If you ask me why I dey rub powder, you are your home. You are your home. I go rub my powder because I'm a give one home. My powder, oh, I'm a give one home. You are incubus. You think I go una time? Let's go there. I don't like women like Joy. Women like Joy. They are not my friend though. If you are watching me, you are like Joy. You like to snatch anything snatchable. You are not my friend though. I go saga you until you lost your pikin. Mary Joy, I fit tell you say, if you no want, make you carry that pikin for 10 years. I say run away from Mary home. I say if you no want, say make you born that pikin, make you born am, make you and the pikin dey alive. I say run. But you refuse. You refuse to run, woman. You stay there. Ewe, ewe, you stay there. Now, egbe don gas, everywhere don seke, everywhere don sele. What you say, make I do? I no get anything wey I go do. The only thing I can do is to come and laugh you and rub my powder, gege. Rub my powder, gege. Rub my powder. Women, give me rock. So people say the DC don end. For me, Mama Titi never end where I dey o. Tomorrow I go give you reach, by God's grace, make I get strength. I go do live video reach three times tomorrow or four times. Na those one I get for you, my sister. Trust me. Hey, he's crying. Oh yeah, make we listen. Make we listen. Joy and Mama know what, I mean, Mary and the Mama know what happened to pikin. So stop talking. Ah, oh, memes. All these are the akunakuna we are talking about. All these are the adulterous okpo we are talking about. All these are the loser we are talking about. We are the winner. Gege. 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 See, your tea, you know they get what they do. Mama Didi, Mama Didi, Mama Didi. We are the winner. Gege. If you do, go tell that one to who e may concern. When the thing don get as e be, when you see say Mama Didi lock one eye, dey use one eye look you. Know say water don pass garri o, show your character. Water don pass garri, show your character. Akiza, ewe. If you do, go up on your platform, go ask that question. The only question I need to answer here is the question of Joy, how far? Joy, how can you bury the baby without the lemon? How can you bury the baby without the lemon? Lemon, lemon, lemon. How can you bury the baby? It's really true that Joy baby is there. It's lemon that. E no go concern me o, make I dey go. Oya, make una listen. Make una see our brother wey mumu. See brother, brother, brother wey mumu. Hey, see brother, brother, brother wey mumu. Hey, I go beat you tomorrow, eh? Tomorrow na my off day. Make I go work, come back. I go do live video from my working place today. 'Cause where I wan work today na free place. I'm coming live today. Live today. Na me and una. Let's go. I never see the pikin for eye. I never see the pikin for eye. Ah, wait, you no see the pikin. I no see the pikin for eye. You know how much I use spend for baby things? Baby things. You know how much I spend for baby things? Baby things. Ah, baby things. Baby things don enter outside. Oh. They are the winner of the, now we are just Don't say anybody. Don't, abeg, abeg, God beg you. Let's go. Let's go. Oh, baby things, oh. You know how much I spend for baby things? Oh, baby things. I no stay here. Wait, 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 yes, no. It's okay, it's okay, don't cry. Yeah. Baby things. It's okay, don't cry, don't cry. Don't cry, baby, oh, don't cry. Hey, don't cry, oh, mama, oh, don't cry. Let's go. The more you're crying, the more she's crying. Let's go. Can we just, Don't cry, don't cry. If you don't know me, know me, oh, Mama Titi. You dey pain everybody. Make you calm down now. Nothing you dey talk wey go concern me. I will change that for you. I understand how you're feeling. I swear I will change that for you now. I will change that for you now. I will change that for you now. So they tell this guy, I will change that for you. Ije o. You wan change that for you now. I will change that for you. I will change that for you. I will change that for you. Okwo. I said, one day, bro. You can stay. Una Amaka dey come. Amaka. Amaka. Ogwe. Amaka. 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 Don't cry. Don't cry. You never see anything. I don't even know. See, I don't cry. You are still crying. He's crying. Oh, I didn't see the baby. Oh, where is the babies? Oh, Joy bury the babies. Oh, the baby things. I don spend money for baby things. Ah, kids, how una dey deceive? You are a cocoricos. Tell me, wait, tell me which bad I do, bro. Tell me which bad I do. You are a pokios. This woman, you are a pokios. Anegun, Inegun. I'm coming for you. Where I dey work today, I dey see chance. I go see chance to follow you today. Live video coming today. Let me see. Ah, boy. Thank God everything dey online. Uncle Efu. Uncle Efu. You see why everything What if when your poison is not there? Why so now you dey talk all these things? What if when your poison is not there? No, now you dey talk all these things. I'm not talking about anybody, but what if when your poison is not there? Don't say it. You're lying now. Why so you're shocking me? Dey use your eye dey see. Why so you're shocking me? Everything is about sense and Guys, like and share the video. You can support me by stars. And support your girl by stars. Don't worry. You're lying. Join my subscription. Onye sị na na-eme record when we just lost somebody. You must sell this offline, biko. Okoro Lobara, this is my offline. What is it? No, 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 say let him do it offline. Why would he be doing this online? Would you advise him to do it? No, na. Ongo na nka now. Are you sure? Is he sure? Listen to me. It has nothing to do with your life, so that's offline. Wise one, I want to ask you something. It has nothing to do with this one that you're suggesting offline. This is a matter of life and death. It's a matter of life and death. But the next ones you're encouraging online, they're not, nothing bad. What did I? Are you bringing past here now? Am I bringing past? Are you bringing pain on your very Clement, you go enter trouble. Let's go. I don't want to say anything, brothers from your wife. Let's go. Okay, so it has not gotten to this point. You're telling me, let's not do it online. You go poo poo. The whole world is not watching because what? If your pointing finger, are you sure when your pointing finger? Go ask. Are you sure? Mr. Dustbin, poo poo for my matter. You go poo poo. Let's go. Where you? You don't need this at this point. No enter house o. Joy, no enter house o. You go poo poo. See, all I need to tell you now is Don't say I not tell you. Right? Don't break down. You no need to break down for You're crying now. She's crying now. Who go tell you that sorry? Pull yourself together. Oga, you. Gege. Ute. Useless set of people. Yeah, yeah, excuse her. All these are men we call Ozuo men. Domestic animal men. Men in animal form. Yeah, they men in animal form. Nonsense. See the joy they be squeak, squeak like a mosquito was bed. It's another person matrimonial home. Put am for your body, woto woto. I go put am for your body, woto woto. Nonsense and nonsense boy. Hey, you don't have to. Oh, yeah. Everyone just. Not because of them. Why did you close the club? Everybody just there. Beg. Una like the video. Come on, before you cry for your wife, she's crying, you are crying. Now I cry, leave her. Don't cry. I don't cry, bro. Cry, bro. Oh, cry, bro. Leave me like this. Cry, bro. Cry, bro. Bro, bro. I hear what? It's easy for us. Excuse me. Apu, apu, apu. Apu aka. You no go apu aka. Apu ekia. Ekia weni. Agia gia. Ekia weni. Agia gia. Apu ekia we. Nonsense. Nonsense boy. See am. Ma sure. I put up for this level, no, not him. Nonsense boy. Oh, your man go see time that they go my work. I go look for money. Apu aka. Nonsense boy. Deceiving people on social media. Lying, bringing fake pregnancy. In the name of you want to tie that man on top of baby when you don't know say he gets nonsense. Boy. Pikin death wey wetin anybody dey pray for. Well, or just Mona like the video, share the video. You can support me by stars, guys. Give your girl stars if you are enjoying the vibes. If the vibe is vibing you, get get. If it's vibing you, get get. And if you are married fans, get get. If you be Joy enemy, give am woto woto. I will never forgive that girl and her mother. E campaign. I will never forgive Mary and her mother. Calm down. I will never forgive Mary and her mother. Allow her rest first. Even if you must say this, no be here where she dey. Ah. She's not here. Ah, see this mumu o. That today you know say Mama Didi na that thing for social media. I tell you say if I enter matter, I get the be. I tell una, I want joy, you no hear. I want you, you no hear. Eh. Ogodo, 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 ogo. Ogodo, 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 ogo. Ogodo, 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 ogo. She wants me here. I want you, you no hear. You can't. I fit talk for your matter, I leave you. But you no hear. You no let me get peace. But you try. This is what I'm gonna give to you. I never stop for your matter. I know you understand. See say Mama Didi don stop. I never stop. Come. I get another update for you again. I go post am later after this video. Anything you want to tell me, tell me. I get another update for you. You are a sack and swine. She's resting. Mary, Joy fans, oya keep on coming. Allow her be. Some of una dey write una stupid comments. Na only comments. They go come my WhatsApp, come dey write, write, write. This I send una, I don't even look at it. I work with better people. Think I have time to go to my phone? I don't have time. I'm too busy, darling. The only time I go to my phone, the only time I go to my phone, darling, is for me to come and give you water, water. Water, water. You cry me ocean, baby. You cry me river, baby. You cry me ocean, baby. Nonsense and nonsensical people. Ashawo kobo kobo, hakuna matata. Wetin dey worry you? Let her sit down for ground, abeg. Wetin you wan do? Don do, don do. Na today you know say na mad woman you be. Na today you know. Eh, yeah. May your gentle soul rest in perfect peace. Amen. May your gentle soul rest in perfect peace. Una never see anything. Na my network, e go always come back. You never know anything. Don't play. Say anything you wanna say. Not the paper, Mama Didi. Mama Didi. Èmi rọ bàbá lọ mẹ. Ẹ wí. No cry o. Ah ah. You wey no dey sick, wetin you dey do here na? Mumu, emu you, emu you. Ozuo, ewe. You think I send una? Na only that one you fit write. Don finish. Abeg write more. Write more. Mumu people. I go gbuwa kpisankwa. I'm coming for you. I'm coming. I am coming. Joy don come. E no reach your orgasm. Joy no reach orgasm. Write your right. No worry, finish. When I reach work, I go block you. Just write, write. No worry. Everything you can do, do it. Okay? You had the chance. You had the chance, so continue. Na so my grandmama dey talk and continue. The weather is bad here in Canada. It's raining bad. It's raining. Right, oh. Or just put yourself in there. Ah, boy. Biko, abeg, una help me tell am. Say teeth be like Joy teeth. Abeg, una help me saga am. Una give am woto woto. Ooh, e can sweet. No, me, I get their time. You don't know Mama Didi. If you know me, you will know that I don't have people time. Una listen to this audio. Una listen. Calm down. I will never forgive Mary and her mother. Allow her. Never forgive Mary and the mother. Just allow her. Mumu. You take pillows here so that she'll just rest and let's go. Una dey hear am? She'll be okay. How long are you going to stay like this, Mr. Man? The man, come outside and talk the way forward. What is it now? She will fine. She needs you to be strong for her. Why are you doing all this? Baby, you want me here, right? Guys, like and share the video, okay? Let it go viral. Let it have Zando. You can't. And support your girl by stars. You understand? I'm just Support, support, understand me. by stars, support. I know you understand yourself. Get, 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 like what I'm doing. Get, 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 get. More update for you people. Get, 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 get. Nonsense. Justice for you, for your mind. She needs to rest. You think you have justice? Usungu. Allow her be. Joy, wasungu. See am, na so they take dey curse the curse. See am, wasungu. You do your thing like this. Carry your joy go. Bianca, come outside. Let's go and talk. Just leave her. Nonsense boy. She'll be fine. Don't worry. Come outside. If she see you, she will be crying. If you are seeing her, you are crying. Come now. Let her cry. Let her cry. Let her cry. Come outside. Come. Ewe. Ewe. Una no go kill me for this industry. This industry is a very good industry. Oh my God, this police, let me pass first, oh, before this your pia, pia, pia. Okay, they block person there. Police too much for this area. Thank you. Too much. They just block road. They just block road. Wetin I do now, bro? If I tell you say this thing dey pain me, bro, e dey pain me. E dey pain me, me, oh, kaka, oh. Odeto mere, kaka, oh. E dey pain me, pain me, pain me, pain me. My people, wanna share this video? Share, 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 share. Let it go viral. Let it have angle. Let it be that people go on social media. Eh? My turn from this side. Sorry, guys. Like and share the video. I just log in. Can you sit up? I don late today. God, wetin I do? Na God wey bring am, na him take am, guy. Wetin I do? Wetin I do? Wetin I do? Oh, I don't know. Can you sit down? Wetin I do, bro? Oh, this place start today. You no do anything. Alright? Wait, wait. This woman dey threaten me. This car. Mama Titi na expert driver. They don kpai am. They don kpai am. Kpai, kpai. Kpai koko. Kpai koko. Man, abi, I no dey cry. I pray this thing no happen. But this na how I feel. They don kpai am. Kpai, kpai, kpai. If there's anybody wey understand you, na me. It's raining, guys. You know why I dey talk all these things wey I dey talk? Why I dey follow, anything wey I dey follow you talk, you know why? This one go teach you. If you go open your eye, you open your eye. If you no go open your eye, you stay there. Akpoli. Only abi you marry yourself. You stand up and sit like a man. You sit up. Sit down like a man and sit up. And see how many remain. That I'll leave am make they play. Okay, make una dey listen. Make we carry my something go inside house. Okay? Ah, this one pain me. Make I take my stuff go inside. This one pain me. E pain me, oh, kaka. This one pain me. E dey pain me, oh, kaka. Are you only can go? This one pain me. This one pain me. Are you only E pain me. Share the video. E pain me. This one pain me, bro. Pain me, bro. Oh, e pain me. Oh, e pain me. Hey, Jesus Christ. Eh? Just like that. Drink water. Water is life. Hey! Sad. Very, very sad. Well, nothing, but it's okay. Put yourself, all you need to just pull yourself together. Put yourself in a very good condition to face your wife. Ọ bụla ihe. Wezụpụ ihe ọzọ na ọzọ ọzọ mmadụ ya agwa gị. I beg. Ị nọrọzi ebe face a n'anya. I no beg. I beg. I kneel down, I beg Mary. I kneel down, I beg Mary. I call your mama for phone. I call that woman for phone. I kneel down, I beg Mary. I call that woman for phone. I beg everybody for their family. Why they still kpai my pikin? Why, bro? Na you dey talk this thing. Why they still kpai am? Why? E no make sense. And you tell me say make I be man, make I no cry. Achọghị m ịnụ that thing ọzọ. Achọghị m ịnụ ụdị ihe a ọzọ. Achọghị m ịnụ ya. I wan hear am again. I wan hear am again. Go round me, biko. Leave me, make I cry my cry. Make I cry my cry, yes. Everybody go. You cry from now till tomorrow, cry no go bring wetin no pikin wey don go, e don go. Yeah? Why now? Yes. We dey plan. Dem for kpai am that first time since. But only 1 month time now. Dem for kpai the pikin. No be now. No be now I expect say pikin dey come outside. No be now I expect say pikin dey come outside. No be now. Yeah, na focus now. Come back here. Wow, wow. My people, thank you all for watching. I need to go inside. I don late already. Thanks for watching. I will see you guys later. Okay, share and like the video. You wan die? Like and share the video. Oga, na life na remain o. I no understand this. Let's go. No go kill yourself. Bye. Love you all. Love from Mama Didi Canada TV show all the way from Canada. Justice for. Justice for. Share the video.